klassi hindaks samamoodi mitte 13 pool, aga 11 pool. Ja siin siis nüüd näete neid korralike neljaveolise start Audile poolt, sest on üldiselt just Audi neid seda klassi nagu valitsenud, aga no vaatame siin täna ka palju muud põnevat toodangut, noh, ka ameeriklasi, BMW-si, nii et aga vasakul rajal Risto Lutsar, paremal rajal Ivo Soldan, Pärnu omanik. Parema rajal aktsioon 0,003, väga korralik. Vasaku rajal aktsioon 0,16 ja ajavad parem rada 10,463, 212 km tunnis. Ja vasak rada ideaalselt peaaegu indeksis 11,52.